Dhâri Sokarame tèmor, mongkon è tèmor, asalèng Pangèran sareng sapè nomor 33. Final bagian kalah. Matsura. Mongkon neng è tengnga asalèng Pampiru, sareng sapè nomor 53, ghâdhuwân èpon Haji As'ari Aan. Tampanama, dhâri Kajâng mongkon neng è bârâ' asalèng Pangkonèng. Tarètan, tiga pasang sapè ghânèka pamaso' ka garis start. Sè adhângngi, sè adhângngi, toju', toju'.